Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick il coiffeur. Jau less bugen taglier ün po pli curt ils chavels. Jau less er ir in ti coiffeur. Jau vess aschi bugen tschuriclas. Tschuriclas, mo is dai balurd! A mai pari ch'il lupo vesess anc or tscherin cun tschuriclas. Ea, dai Brutus, savessas calurar verdis tes chavels, a far star els a dretg sai cun gel da chavels. Gel da chavels? Che roba ei quai? Quai è ina roba che tatga, ch'ins sa metter als chavels e che fa che la frisura tegna. Spetga, jau von spert per ei ed allura muss jau a tschai. Sia jau sin la socia Brutus. Jau met saja ch'hai ün puschel da chavels. Bäh, quella roba toffa sgarscheivel. Dai, para sin ver giavalet. Sas er far tschuriclas a mai? Jau vevia che la mamma fa mintgatant tschuriclas cun quei favugn. Jau emprov gl'emprem vid la cua. Vi jau gidar? Tei savesses tenir la cua. Hmm, qua ei aint niglias tschuriclas. Forsa sto schar els pli gi entuorn il favugn. Ach, qua il. Che toffa qua en tala maniera? Cun la cua dil lupo che arda savessen nus barsar liongias. La cua dil lupo arda! Uei, ussa vain da dir fortuna. Oh je, quai ein propi niglias tschuriclas. Figaro, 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 Figaro! E stai sir che mias pel croda betg or, suenter che ti has mess sai tut quei mel. Gel fa normalmein betg curdar or ils chavels, oter che forza tier tscherts giats. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.